Incwadi yokuqala, incwadi yeNdumiso, chapter 8. Isihloko phaa sithi ubungangamsha bukaThixo. Indumiso chapter 8, isihloko sithi ubungangamsha bukaThixo. Incwadi yesibini esiyifundileyo, incwadi yabaseRoma chapter 5, isihloko esithi abakholwayo baseluxolelweni uThixo. Abakholwayo baseluxolelweni uThixo. Sizawugxila kule ncwadi kaPawulos, kodwa xa sinothi sithathe umyalezo wosuku, masiwubone umyalezo wosuku esizawucacisa ngayo le ncwadi kaPawulos, incwadi esingakhange sifunde kuyo, incwadi yemizekeliso sisithathu, ivesi yesihlanu, Proverbs chapter 3 verse 5. Ndixolisa umbhekisa ngapha nangapha, kodwa uzawuthatha nawe udibanise xa ufike endlini. Leyo isihloko sayo phaa sithi uceliso ulutsha. Ivesi yesihlanu ifundeka ngolu hlobo: kholosa ngoThixo ngomxhelo wakho wonke, ungaze ungqiyame ngezakho iimbono. Jesus. Kholosa ngoThixo ngomxhelo wakho wonke, ungaze ungqiyame ngezakho iimbono. Ndihamba nonyanam ke, mhlawumbi uzawubhidakala kwezinye isiXhosa esitsokothileyo, okulungiselela yena nabanye abantu abakhoyo. Ithi, lean not in your own understanding, but trust in the Lord. Lean not in your own understanding, but trust in the Lord. Xa ndawuhlala phantsi, ndicinga eyona nto ebendiyithunyiwe ndiyiqhelile. Siyakwazi rhamente ukufunda ngamava abanye abantu, izinto abagqithe kuzo. Isincede loo nto into yokuba singabikho isinyanzelo into yokuba nathi siyokugaxeleka ezintweni abantu abaye bagaxeleka kuzo ngenxa yengcebiso abasinika yona. UPawulos ubhala le ncwadi, andiyazi uyibhala ngeliphi ixesha, uyibhala ephi, xa bekutheni, kodwa ubhala ngamava wakhe noThixo, ihambo ayihambileyo, ezama ucebisa abantu abo izothi le ncwadi ifikelele ezandleni zabo. Uba kunothe kwenzeka ibe kwesakho isandla, into endiyithethayo mna Pawulos ingakwakha kwenzela into yokuba ungaziboni kwisimo esimila kufana nebendikuso. Lean not in your own understanding, kodwa trust in the Lord. Sukweyama ngokokwakho ukuqonda, kodwa kholosa nguThixo. Ulwazi rhamente lomntu luhamba luhambe luphelelwe. I-knowledge expires ngenxa yento yokuba i-valid for ixesha elithile. Andifumani. NgoLwesihlanu into uMariya wayeyibonile, uMariya waseMagadala, informed her knowledge, and into ayibonileyo ngeliso lakhe lenyama injalo ngokuba uyibonile futhi akanawuphikiswa. She was there. Umbonile unyana womntu esonzakaliswa, bambethelela, bambulala. Uyayazi loo nto. On Friday she goes with that knowledge into yokuba ubhubhile. On Sunday, ebengowokugqibela ngoLwesihlanu, ungowokuqala ngoCawe nge-information yangoLwesihlanu. Ufuna umntu amaziyo uba ufile phela kwento ebeyifuna ibisisidumbu sikaYesu, ngoba that kuye is a fact ngoba uyibonile. Kodwa ndithi lean not in your own understanding, kodwa thembela kuThixo, ngoba what was mhlawumbi today no longer is, ngoba ulwazi luhamba libe nesiqhelo. Asihambi sonke rhamente? Sihamba sonke, tata. Ufike emangcwabeni ufuna isidumbu esifileyo. Oh, Nkosi. Ngoba uyayazi into ayaziyo. Athi xa efuna le nto ayifunayo angayifumaniyo, aqala akhathazeke, ngoba abantu xa bephukile, abantu xa umphefumlo utyumkile, iliso aliboni nakakuhle, iyacloudeka nejudgment yakho, uthi ujongile kodwa ungaboni. Oh, Nkosi yam. Ngoba ucinezelo lungaphakathi enyameni. Lean not in your own understanding, kodwa thembela kuThixo. Oh, Yesu. Ngoba ulwazi lwakho luhambe luhambe Hey. Wow. lufikelele kwisilingi. Uthi ngoba awuyazi okanye ayityhilekanga kuwe into yoba ungabe wophukile, kodwa still usikelelekile. Amen. You might be broken But and yet be blessed at the same time. Amen. Kodwa awusoze uyiqonde loo nto usajonge ngaphakathi kuwe. Oh, Nkosi. Kodwa thembela kuThixo. Uthi uPawulos, ndizawuhlala phantsi ke ngoku. Yazi uThixo uyasophula ngabom ukuze azuze izinto ezimbini kuthi. Eyokuqala, ufuna ususa pha kuwe impakamo ne-self-reliance, ukuthembela kuwe, kuba sisithi si-independent. Oh, Nkosi. Funa ususa loo nto uThixo kwenzele enze i-godly dependence. Usuke uxhomekeka kuwe kodwa uxhomekeke kuThixo. Amen. And uPaul uyifunde loo nto the hard way. Ithi yakungcikiva isithunywa sikaSathane. Yes, he was broke. Athi xa ekhala esiya kuThixo, ngoba phela kwento ayifunayo uThixo emntwini yiloo nto. Zithi izinto ezikongamele. You submit isiqu sakho. Jesus. Uphelele kuThixo. Because you might be broken, but yet you will be blessed at the same time. Amen. Uthi xa esiya kuThixo, uthi ndiyakucela Thixo, khasisuse ngoku isithunywa sikaSathana. Uthi uThixo kuye, you might be broken, But. kodwa in your brokenness ubabalo lwam lukwanele. Amen. Ngoba awami amandla abonakala kakuhle kuwe wena xa ungenamandla. Amen. Ngoku simva ephula ingoma eyahlukileyo, uthi siqhayisa ngothemba uzuko lukaThixo. Nkosi yami. Siqhayisa nangayo imbandezelo. Oh yes. Ngoba imbandezelo iyasaphula, but we become strong at the same time. Ililishwa yokuba abantu xa besophulwa ziimeko zelizwe babhenele ukuthabatha ubomi babo. Bavimba uThixo i-opportunity yobabonisa eyona nto ababekele yona. Oh Nkosi. Ngoba ngapha kobunzima there's glory ngekwenye icala. Oh Nkosi. Kodwa ifuna unyamezele, ngoba unyamezelo lusebenza ukuyideka, kuyideka lusebenza ithemba. Nangoku. Therefore I say, lean not in your own understanding, kodwa you trust in the Lord. Ngoba ungayazi into yoba uzophumela kweyiphi kona, uthi uba ungumntana wesikolo, uyayazi ayikho imali yokufunda, and yet you still apply. Zithi qualifications ingekho, with no experience, kodwa ufake i-application yakho, uyibhekise ngomthandazo. Nangoku. Ngoba eyakho into kuthembela kuThixo. Nangoku. Baninzi abafundileyo, Hey. kodwa bahlele ezindlini, abanayo imisebenzi, and here we are, sivuka kusasa sikwayibheka. It is not because of what we have done or what we know, kodwa kungenxa yamandla kaThixo. Therefore kamele masikhululane ngelitshoyo, lean not in your own understanding, kodwa trust in the Lord. Amen. Xa ndizawukwehla, ndisoloko ndishumayela into enye ke, into yokuba yazi uThixo xa ejonge wena akaboni le nto uyiyo ngoku, Kusezoba. kodwa uThixo ubona ngapha ngoba thina sijongile, ayibone futhi le nto uThixo ayigqibe ayibekele wena, ayibeke phaa. Asuke uThixo phaa aze ekuqaleni, azawuqala into ngawe, ngoba isiphelo sale nto ayiqalayo uyayazela esigqibile. Hayi. Uthi wena uhamba nje, uhamba kwinto eseyigqityile, kodwa awuyazi loo nto ngoba ayityhilekanga kuwe. Unikezela endleleni ungekafiki esiphelweni. Khaneke anindiva? Imagine okokuba uYobhi wayinikezele ngexesha kwenzeka zonke ezi zinto ebomini bakhe. Uba uYobhi zange anyamezele kude kufike ekugqibeleni, anikezele engekafiki ku-chapter 42, ngoba ezinye izinto azicaci zingekagqitywa. Kodwa thank God zange anikezele uJobhi kwathi kwafike ekugqibeleni. Uthi awufika at the end uJobhi, kwaqale kwakhanya emehlweni, uthi ngoku bendikade ndisifa ukufa nguThixo, kodwa because ndiye ndahlala kwade kwasekugqibeleni. Bendisithi unofika ndisenza ikofu, ufike ndingekazifaki zonke ii-ingredients, uzoba nee-comments ezingacacanga. Ubufike ndigalela amanzi odwa, wathi ufuna uteyista le nto ndiyenzayo. Mhlawumbi uyawukhumsha xana bam abantwana batsho, "Wow, this is so tasteless, ayinancasa," ngoba ufike ndingekayigqibi. Kodwa ubufike ndigalela ikofu ndingekazigaleli ezinye izinto, uzowucomplaina still, uthi le nto ndikunika yona ibitter ngoba andikayigqibi le nto ifunayo. Ubufike ndigalela iswekile yodwa, still you're going to complain, uthi le nto undinika yona isweet. Kodwa if you were to wait ndifake zonke, ndizamise, and you wait, ndizamise, and wait for the finished product, uyathi wakuyifumana and consumed, ndive ngawe uthi mnandi kofu yakho. Oh, Nkosi. Kodwa for that to happen, you have to wait up until the end. Lean not in your own understanding, Oh, Nkosi. kodwa trust in the Lord. Trust the process, not ungayazi. Ukuqhala sinako. Cela onye umfundi acela itask enkulu kuThixo, enze into engenayenza. Kuthiwa thatha the only thing that you have, yokwenza idini elinyukayo. Yho. Athi xa ezibona lo mntana zonke izinto, Iphini. ebuze, "Tata, Iphini. ndiyayibona nje, ndiyawubona umlilo, Yes. but Dad, iphini?" Oh, Nkosi. Impendulo yakho njengomzali Thixo uzozibonela. uthi masambe, Thixo uzibonela. Amen. Ngoba kakade uThixo nguJehova Jireh, Oh, yes. the Lord that provides. Sithi singazi apho kuzawusuka khona, kodwa sihambe noko sisithi uThixo uzibonela. Asimazi the rest of the half of this year isithethele ntoni ngazo, Nkosi yam. kodwa we walk in faith, sisithi uThixo uyosibonela, ngoba asithembanga okwethu ukuqonda, kodwa sithemba uThixo. Oh, yes. Awasendele namazwi. Oh, Nkosi.